Brasilia. Das isch Brasilia. Brasilia. Hey! Welcome to Nasilia. Vogel, Vogel, Vogel friss oder stirb. Vogel, Vogel, Vogel friss oder stirb. Vogel, Vogel, Vogel friss oder stirb. Ey, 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 ey. Vogel friss oder stirb. Entweder machst du mit oder nicht. Lass dich treiben im grossen Fluss oder du wirst gefischt aus dem Meer. Jeder Mann sieht sich noch mehr, jeder will die Sicherheit sehen. Aber es geht einfach zur Tee. Halt deine Klappe, komm mit. Was unten läuft oder Menschen, das diktieren es von oben. Wenn das Diktat besacht ist, dann wirst du einfach verschoben. Es gibt Strafen über Strafen, ausgeführt von Männern fürs Grobe. Die herrschen von oben, die kennen sich aus mit dem Mobben. Erst ist jeder für sich, du musst schauen, wo du bleibst. Der Weg zum Erfolg geht aber nicht, du musst schauen, dass du siehst. Schau gut links und rechts und trau keinem einzigen Mensch. Du bist dein eigener Meister, schau, dass du das Glück nicht verpennst. Respekt ist ein Fremdwort im Vokabular von dem Land. Leute sind für Teufel, Friedenspfeifen stecken sie in Brand. Problem von den anderen interessieren nur am Rand. Spuren von guten Taten, die verlaufen im Sand. Vogel, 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 friss oder stirb. Vogel, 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 friss oder stirb. Vogel, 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 friss oder stirb. Ey, ey, ey. Das Unrecht stinkt zum Himmel, wie halten wir da nur aus? Alle Skrupel und schlechte Gewissen halten sich anstandsvoll draus. Alle Füße sind am Fliegen, Betrüger am Lügen, vieles noch Müll. Kopf stirbt mit dreckigen Gefühlen, die Wirklichkeit schlägt rein. Jeder will sich betäuben, einfach fort, einfach weg. Probleme ersäufen. Und sitzen betäubter, Säufter, gibt sich der ganze Rest vom Allein. Mit dem Kopf klar, wenn ich klären lass, landest du wieder daheim. Die Welt, das Ganze ist mit sich selber nicht im Reinen. Mit uns Menschen da drauf wird sie nie ganz können heilen. Meter um Meter, Meilen um Meilen. Hey, je mehr Eingriff vom Mensch, desto mehr verpeilter Scheiß. Auf eigenen Bein nehmen sie ihr Schicksal in die Hände. Aber eigentlich machen sie nur da, wo die anderen wollen. Fängt Steuern von Macht, abhängig von dem, was sie geben. Mit gebundenen Händen bis zum bitteren Ende. Vogel, Vogel, friss oder stirb. Vogel, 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 friss oder stirb. Vogel, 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 friss oder stirb. Ey, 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 ey. Vogel, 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 friss oder stirb. Vogel, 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 friss oder stirb. Vogel, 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 friss oder stirb. Ey, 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 das ist Brasilia. Oh, sorry. Dankeschön. Entschuldigung, wo geht's zum Bahnhof von Nasilia? Wir sind links und geradeaus. Wieso glaube ich ihm nicht? Also, ich gehe einfach mal der Nase nach. He? Leck, Bobby. Endlich da. Das ist jetzt also Nasilia. Ich meine, ich weiß ja nicht, aber ist irgendjemand da drinnen schon mal 20 Stunden Zug gefahren? 20 Stunden? Ja, leck. Das sind ja ein paar Leute, hä? Also ich habe es vorher noch nie gemacht. Hey, jetzt bin ich glatte 20 Stunden unterwegs gewesen. Ich komme aus Rakum, hä? Das ist meine Heimatstadt. Hä? Und dann bin ich so chillig in den Zug eingestiegen, hab gedacht, Jetzt schlafst du mal easy durch bis nach Nosiglia. Hä? Dann kommst du so rein, weißt, stellst dir vor, Lexi und so. Und dann, pff, Grenze Nosiglia. Hä? Zwei so Kästen, weißt du? Also wir reden hier von Kästen. Ich meine, der hat einen Oberarm gehabt von einem Kleinkind. Hä? Gell? Schau dir mal an, Ausweis bitte. Und dann habe ich ihm schon den Ausweis gegeben. Aber ich bin mir langsam ein bisschen komisch vorgekommen. Weißt, wie ein Schwerverbrecher, das alle halbe Stunde. Hey, mach das mal 20 Stunden. Hey, da schalte ich ab nach dem vierten Mal. Weißt du, was ich meine? Und weißt du, dann kommst du da an, wegen einer, ich kann es auch anders sein, wegen einer Frau. Hä? Kommst du da an, 20 Stunden gefahren, halbe Stunde Verspätung, halbe Stunde da laufen und wo ist deine Frau? Ja, hä? Weißt du, ich meine, also sie weiss ja nicht, was ich, aber weißt, ich erwarte schon ein bisschen Gegenleistung. Hä? Weißt du, wartest und wartest. Hey, Ich nein. meine, da kommst du Hey, ja auf den die Psycho, Abkürzungen sind amigo. so dumme Idee gewesen. Hey, und heutzutage sind auch wirklich überall, sogar im hintersten Gässchen. 20 Das Stunden. gibt's ja gar nicht. Ey, kannst du bitte aus dem Weg gehen? Ist gut, ich puff dich ja auch nicht an. Oh Mann, 5 Stunden warten an dem Schalter. Ich glaube, das ist sie. Hey, Lex? da vorne. Ramon! Ramon! Hey, Lex! Ramon, Hey, ich bin da! Lex! Ramon! Hey, was läuft? Ramon! Hey, ciao. Ramon! Hey, Lex! Hey, was ab? Hi! Hey, du siehst schön aus, ja. Es bist nur 20 Minuten. Hey, es tut mir mega leid. Ich bin gerannt, wie ich konnte. Ich habe gemacht, was ich konnte, aber ganz Nosiglia war am Bussenzahlen gewesen. Wirklich. Haben sich keinen besseren Tag können aussuchen. Ich sag dir. Busse? Ja, die Monatsbusse, die normale, weißt du. Ah, sorry. Kennst du das ja gar nicht. Schau, so sieht so ein Bus aus. Bei uns läuft es eben so, dass für alles Schlechte, was du machst, bekommst du einen Eintrag über. Zum Beispiel da habe ich mal schlecht über jemanden geredet und ja, es hat 10 Franken gegeben und ja, wenn du falsch parkst und wenn du lügst und wenn du klaust und so. Und am Ende des Monats bekommst du eben so einen Zettel über, wo alles drauf steht und dann musst du Bussen zahlen oder ins Gefängnis gehen oder was auch immer. Ja, Okay. Jedenfalls gehen wir. Ja, gehen wir. Ich habe dir etwas mitgebracht. Das ist nichts Grosses, weißt du. Hätte ich wirklich nicht müssen sein, danke. Du hast wollen gehen, hast du gesagt, gehen wir. gell? Ja, Hinterher, voll. Ja, gehen wir. Ja. Die Reise ist gut gewesen. Ja, es war tipptopp gewesen, ja, es ist nichts passiert. Cool. Ja. Boy, je roule en 405 avec mes 4 mots, mon poste qui roule dans White Rolling Stone. Place à la vraie zik anthologique. Nein, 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 nein. Das ist der mit dem Kind aus Oberarm. Weisst Okay. Genau der. Hey, hallo. Hoi. Hey, darf ich vorstellen? Hoi, das ist der Ramon Ramon. heisst Hoi sie, zusammen. ja. Hey, komm, wir tun nicht so. Hey, ciao zusammen. Er kommt aus Rapun. Er seid Ihnen herzlich willkommen. Hey, ciao. Hey, ciao. Bei der Jordan kannst du mir auch Jordi sagen. Jordi, tight. Hey, was läuft? Hey, komm, du nicht. Hey, was läuft? Hey, was läuft? Was läuft mit euch falsch? Sind ihr auch gerade so frisch vom Bussenzahlen gekommen, wie die Lexi? Was? Oh. Junge, du hast keine Ahnung. Aber man merkt, dass du nicht von da bist. Ich meine, wie würdest du dich fühlen, wenn du ganz genau weißt, dass du Ende Monat ein Strafregisterauszug bekommst? Dass du ganz genau weißt, dass du im nächsten Monat für 3, 4 Wochen im Knast hockst, für jeden kleinsten Scheiß! Und das läuft bei jedem Einwohner von Nosiglia so. Ramon, jetzt hast du gerade die 2 Schlimmsten von der Haut verwischt. Einfach easy, ja. Ja, also, nicht alles so dunkel gesehen. Ja. Aber was macht ihr denn noch da? Kommen alle nach Raku, Mann, wir haben genug Platz. Ja, hey, weisst, wie gern würden wir? Ey Mann, der Cash! Alle, die Geld haben, sind schon lange weg. Und wir schauen uns an, keine Zukunft, nichts. Aber ich meine, es hat ja genug Brücken in Asilia, wenn es mal wirklich vorbei ist. Ach so, richtig so. I believe I can fly. Nein, komm, das Hast du das jetzt ernst gemeint, oder was? Ja. Junge, du lebst gefährlich. Das war ein bisschen ärger gewesen. Aber Tun wir nicht alles grad schwarz malen? Ey Leute, zum guten Glück gibt's noch La Mandra! La Mandra. La Mandra, ja! Laman was? La Mandra, wo kommst du? Es ist nicht bis... Und es ist noch nicht bis dort vorgedrungen. Wo wohnt ihr? La Mandra ist der absolute Oberburner. Der absolute Hammer, die beste Organisation überhaupt hier in Nasilia. Und der Grossmeister Seri dort bringt uns bei, wie man kosmische Energie kann sammeln kann, gell? Und so, das tut so richtig gut, um mal so richtig aufzutanken und so richtig mal der Realität zu entfliehen. Dann tun wir so. Die Energie sammeln. Ich hau nicht so leid. Nein, Mann! Echt jetzt? Geiler Sieg. Habt ihr euch einen Stein dabei? Nein, echt jetzt. Zeigen wir es dem Greenie da mal. Echt? Nein, es kann nicht sein. Grossmeister Sedit hat gestern uns zeigen können. Nein, pass auf. Die da. Pass auf. Grossmeister Sedit hat uns gestern beigebracht, wie man aus Stein kosmische Energie kann sammeln kann. Indem man regelmäßig atmen tut und rhythmische Bewegungen macht. Und so zirkuliert Energie von der Stein in unsere Hand, von der Hand in unseren Körper. Und so kannst du richtig auftanken. Das solltest du unbedingt mal ausprobieren. Nein. Schau, ich glaube, er hat für heute schon genug gelernt. Nein, ist gut. Aber hey, ich muss dir von etwas erzählen, was du sicher auch noch nicht gehört hast. Und das ist so tausendmal krasser. Und zwar vom Leonido. Ey, der Leonido, der ist so krass. Der ist ein Typ, der ist neu in Asilia und er hat noch keinen einzigen Eintrag. Was, nicht einen einzigen Eintrag? Nein, keinen einzigen. Das ist besonders. Das hat's Hey, noch nie gegeben. hören wir auf mit dem Spasti! Nein, echt jetzt! Oh, ich hab's voll ins Hirn geschissen, hä? Es kann nicht sein, dass so in Nasilia nur einer eine weisse Weste hat. Der andere hat sicher auch Dreck am Stecken. Nein, ganz sicher nicht. Ey, du musst ja einfach mal hören, wie er redet. Ey, seine Message, die ist einfach der Hammer. Glaubst du, wir sind gestern an einer Veranstaltung gewesen, ey. Ja, hey, ich meine, Ramon, ich habe ja am Anfang auch gedacht, er hat einen Flatt in der Schüssel, aber dann bin ich dort an, wollte auspfeifen, dann fängt er an zu reden. Alter, das habe ich in Asilia noch nie gehört. Das hat mein Leben so das ist so, weißt du, mit Liebe, das ist gestört. Ey, hey, ich habe ein Film gemacht auf YouTube, ein Tag 5000 Views. Alter, ich bin Star. Schau jetzt schnell, da, hey, siehst du die vielen Leute da? Hä? Schau, da bin ich bin ganz nah bei mir. Alter, die haben ihm alle zugelassen. Der hat Zeug erzählt. Noch nie gehört. Aber ey, wenn ich es gerade davon rede, ich meine, er hat doch gesagt, dass ich heute Nachmittag auf dem Theaterplatz, oder? Ey, niemand Stress, sonst haben wir keinen Platz mehr. Ey, komm mit, Ramon, du musst das mal hören. Ich meine, wir sind jetzt schon spät. Macht schnell. Ja, ey, zieh doch den Scheiß rein. Ich muss so dringend aufs WC und das Gepäck sollte ich auch noch heim tun. Ey, kommst einfach den Leuten nachher? Ja, den Leuten nachher links. Genau, ade, merci. Also jetzt mal ehrlich. Ich möchte gerne noch mal auf die 20 Stunden zurückkommen. Hä? Wir wissen ja alle noch, warum ich 20 Stunden hierher gefahren bin. Hä? Wegen ihr, wegen der Lexi. Hä? Kommst du hierher, wegen ihr? Und das Einzige, was sie macht, sie labert vom Leonido. Versteht ihr meinen Konflikt? Hä? Ich meine, was kann der Typ schon haben, was ich nicht habe? Ich meine, ich bin männlich, hä? Hä? Ich bin ein Fetzen. Ja. Da lacht sie, gell? Ja. Hä? Ich kann sicher auch noch andere Sachen. Ich bin männlich. Also, was ist falsch? Hä? Sie hat doch irgendwas gesagt. Und der Jordi doch auch. Es ist doch irgendwas gewesen. Irgendwas mit B. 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 Botschaft. Botschaft. Hey, hey, hey. Botschaft. Ja, so läuft. Jetzt müssen wir hören. Hey. Hä? Jetzt gehe ich an die Veranstaltung von Leonido. Hä? Los der seine Botschaft. Kopiere das auf. Ich. Hä? Dann kopiere ich das. Und dann ich und die Lexi, weißt du. Ihr versteht mich. Genau so machen wir das. Hey. Das kommt super. Ey, das kommt gut. Hey. Ich freue mich. Hey, hey. Spitz deine Ohren. Das ist meine Message. Hände weg, schlag nicht zu, mach Frieden und Ruhe, red mit dem Maul anstatt dem Fuß, schalt die Szene nicht aus. Hände weg, schlag nicht zu, mach Frieden und Ruhe, schalt die Szene nicht aus. Das Recht, das zählt, ist das Recht von der Stärkeren. In eiserner Hand ist der grösser die Anzahl von der Sterbenden. Wir betiteln sie gerne als arme Siechen und Opfer. Mit jedem Atemzug wird ihre traurige Zahl noch verdoppelt. Kein Anger Management mit dem Schlager im Bauch, wo der Wut überwältigt, ticken sie gewalttätig aus. Egal wie viel Blut das fließt, sie strecken die Arme in den Himmel und schlagen weiter rein. Jeder, der der härteste Krieger sein. Es stecken hinter der allergrößten Bizeps so Schwache. Zähne aus Standby, Hirnzellen krank und verstopft. Die Hände fangen spüren von negativen Emotionen. Jeder Gedanke, Vision von brutalen Todesschwadronen. Mit jedem Schlag stirbt wieder ein Teil vom Schläger. Das Gewissen verkümmert, es wird jeden Tag ärmer und ärmer. Er ändert, was er sagt, bald wird ihn rapide vergessen. Übrig bleibt der Schläger, bedauernswert zu wissen. Hände weg, schlag nicht zu, mach Frieden und Ruhe. Leg mit dem Maul anstatt dem Fuß, schalt die Szene nicht aus. Hände weg, schlag nicht zu, mach Frieden und Ruhe. Leg mit dem Maul anstatt dem Fuß, schalt die Szene nicht aus. Jetzt ist Zeit für eine Kehrtwende. Genug Blut, genug Schüsse, genug Schläger schon mit 14. Was ich will, ist ein Opferstopp. Alle feigen Prügler gehen ohne Opfer ins Loch. Es gibt nur einen Weg, es ist der Weg vom Frieden. Wir können es nicht ändern, wir sind alle verschieden. Aber das ist nicht mehr Grund für Verachtung und Schläge. Nein, für tiefen Respekt, Hochachtung und Ehre. Rache lohnt sich nie, vergiss ist gleich mit Gleichem. Es kommt zurück, du bekommst wieder verleiden. Es ist ein Teufelskreis mit immer brutaler Seite. Er kann nur durchbrochen werden durch Kraft von der Liebe. Ich mach sich von den Knarren ab dort vergeben. Sich selber für einen anderen aufgeben. Das ist explosiv, das ist Gewaltlosigkeit. Lassen wir Füße schweigen, suchen wir Frieden. Das ist Freiheit. Hände weg, schlag nicht zu, mach Frieden und Ruhe. Red mit dem Mund anstatt dem Fuß, schalt die Szene nicht aus. Hände weg, schlag nicht zu, mach Frieden und Ruhe. Red mit dem Mund anstatt dem Fuß, schalt die Szene nicht aus. Hände weg, schlag nicht zu, mach Frieden und Ruhe. Red mit dem Mund anstatt dem Fuß, schalt die Szene nicht aus. Hände weg, schlag nicht zu, mach Frieden und Ruhe. Red mit dem Mund anstatt dem Fuß, schalt die Szene nicht aus. Ey Leonido, das macht Spass mit dir, Mann. Danke, dass Hey, ich cool. schon mitreden Und du bist der? Jordan heisst Jordan, ich. ja. Ist so cool, dass du auch dabei bist. Haben wir noch einen? Ja. Yeah. Come on! Es ist Mittwoch und ich flaniere durch die Gasse. Bleibe stehen, schau mich um mit Pepperplatten verkratzt. Kein Fisch gegen den Strom, alle wirklich so Platz. Viele fragen sich still, bin ich wirklich verkatzt? 90, 60, 90, eine Lüge für viele. 90, 60, 90, ein Köder für dich. 90, 60, 90, bis ich ab bestehen. 90, 60, 90, geht um die Haben, du bringst. Liebe ist verpönt und Treuen empfinden im Blut. Ein One-Night-Stand hat mit Liebe nicht mehr viel am Hut. Eine für immer oder viele für nichts. Aber Leute im Casanova haben nur Herz vergütet. Yeah. Wer hat gesagt, dass wir halt bestehen? Wer hat gesagt, dass mit mir halt nicht linkt? Wer hat gesagt, dass alles fresh ist am Boom? Hey, schwimm gegen den Strom, schwimm gegen den Strom. Wer hat gesagt, die Mehrheit nicht links. Wer hat gesagt, dass alles fresh ist am Buch? Hey, schwimm gegen den Strom, schwimm gegen den Strom. Zeig mir die sich und ich zeig dir mein Kein Pokerface, So viel tote Kopien, so wenig du. Copy-Paste. Ich muss nicht dabei sein zum cool sein. Sag, wer wär ich denn? Ich will ich sein, ein Unikat, Born Identität. Unsere Seele ist attackiert, Minderwert und Pornosucht. Welt macht deine Augen auf, weil Sex ist mehr als Als Witze los. Fragen werden abgespült, Hennessy und Wodka. Kompromiss wird Gewohnheit, komm nicht auf dem Schrottplatz. Wo sind die Rebellen, die kämpfen, die Schlechten überwinden? Ich muss nicht akzeptieren, was andere für nicht schlimm empfinden. Und vielleicht sind sich verachten und über dich wird gewitzelt. Doch ich kaule gegen den Strom, weil das gibt Grips und Sixpack. Wer hat gesagt, dass die Mehrheit bestimmt? Wer hat gesagt, dass wir Mehrheit nicht links? Wer hat gesagt, dass alles fresh ist am Buch? Hey, schwimm gegen den Strom, schwimm gegen den Strom. Wer hat gesagt, dass die Mehrheit bestimmt? Wer hat gesagt, dass wir Mehrheit nicht links? Wer hat gesagt, dass alles fresh ist am Buch? Hey, schwimm gegen den Strom, schwimm gegen den Strom. Wer hat gesagt, dass die Mehrheit bestimmt? Wer hat gesagt, dass mit Mehrheit nicht links? Wer hat gesagt, dass alles fresh ist am Buch? Hey, schwimm gegen den Strom, schwimm gegen den Strom. Wer hat gesagt, dass die Mehrheit bestimmt? Wer? Wer hat gesagt, dass mit Mehrheit nicht links? Wer? Wer hat gesagt, dass alles fresh ist am Buch? Drum, schwimm gegen den Strom, schwimm gegen den Strom. Schwimm gegen den Strom, schwimm gegen den Strom. Hey geht's? Ey, die hat dich wirklich übelst zugerichtet. Es tut mir mega leid, Silja ist halt mega kriminell. Geht's? Oh Mann, Lex, von wo kennt er mich? Wer er? Ah ja, frag noch blöd, er denkt der Leoni, du. Er kennt dich doch nicht. Ja, von wo auch? Hey, bei dem, was er gesagt hat, von diesen Player und allem, der hat er mich genau angeschaut. Ich bin genau so ein Player gewesen, wie er erzählt hat. Bist. Und weisst, ich mein, ja, ich bin ja nicht wegen Leoni da nach Nassilia gekommen. Ich mein, weisst du noch, wo wir telefoniert haben? Es war Ja. mega cool gewesen und Schau, ich muss dir etwas erzählen. ja, Schau- jetzt warte doch schnell, weißt du? Nein. Wir haben telefoniert und Spass Nein, schau, gehabt, ich muss dir weisst. wirklich etwas erzählen. Es So ist viel wichtig. gelacht Nein, und schau. dann haben wir... Ja, Hey, weißt du, du hörst mir ja eh nicht zu. Ja, aber ist das nicht deine Kollegin, die Aurora? Hey, Aurora? Ha, hoi zusammen. Was läuft? Nicht, lass mich einfach. Aurora? Ich soll mich in Ruhe lassen! Beziehung ist futsch, deine Liebe betrogen. Die Harmonie tot, die Eltern geraten sich in die Haare. Dein Chef macht dich zur Sau, tadelt dich schlechter Benehmen. Immer tiefer und dunkler, du willst so nicht mehr leben. Und du stellst dir davor, versunken in Trance. Du trauerst ihr nach, deiner letzten Chance. Vor deinen Augen zieht dein Leben nochmal vorbei. Vom Kind im Sandkasten bis zu der Zeit in der Psyche. Der Blick ist verzerrt, die Sonnenstrahlen so blass. Die schwarzen Flecken lauern so düster und krass. Die Entscheidung ist gefällt, es gibt keinen Weg mehr zurück. Es ist genug, du laufst auf dem Weg zu der Brücke. Ist es wirklich so, wie das kann sagen, es ist genug? Gibt's wirklich keinen Helfer, ist die Tür wirklich schon zu? Gibt's echt nicht noch Menschen, denen bist nicht egal? Sie wollen dich nicht als Bild, sie wollen dich real. Ist es wirklich so, wie das kann sagen, es ist genug? Gibt's wirklich keinen Helfer, ist die Tür wirklich schon zu? Gibt's echt nicht noch Menschen, denen bist nicht egal? Sie wollen dich nicht als Bild, sie wollen dich real. Gerade an dem Tag lauf ich den gleichen Weg wie du. Du fällst brutal auf, jeder Schritt ist nervös. Alles zuckt und zittert, ich denke, dein Weg ist schon bitter. Bist am Ende, wirst gemobbt, wirst mit wüsten Namen betitelt. Und dann kommen wir zur Brücke, langsam wird die Schritte so träge. Ich hole langsam auf, wir laufen nebeneinander her. Oh, voller Mitleid wird stech ich Glück auf deinem Weg. Schau dir ins Gesenkte und deine Augen sind leer. Komm da gar nicht davon und dreh mich einfach. Einmal um. Mein Puls steht still, vor Schreck bin ich stumm. Du steigst übers Geländer und setzt dich an zu deinem Sprung. Ich sprinte drauf los und schreie, bring dich nicht um. Ist es wirklich so weit, dass du sagen, es ist genug? Gibt's wirklich keinen Helfer, ist die Tür wirklich schon zu? Gibt's echt nicht nur Menschen, denen bist du nicht egal? Sie wollen dich nicht als Bild, sie wollen dich real. Ist es wirklich so weit, dass du sagen, es ist genug? Gibt's wirklich keinen Helfer, ist die Tür wirklich schon zu? Gibt's echt nicht nur Menschen, denen bist du nicht egal? Sie wollen dich nicht als Bild, sie wollen dich real. Du rennst auf mich los, aber meine Lasten sind groß. Bin mit M schon dos. Nein, mein Tod ist kein Verlust. Hey, lass mich noch springen, halt dich draus aus meinem Leben. Du kannst machen, was du willst, es ist alles vergeben. Doch dann schau dir in die Augen, deine Augen reden Band. Hab nur noch einen Finger am Geländer, du bist in deinem Rettungselement. Oh, was soll ich nur machen? Abgrund oder rettende Hände? Sekunden entscheiden, neu Start oder Stand. Plötzlich trifft's mich wie ein Blitz. Ich denke an alle, die mich lieben. Mein Körper reiss ich noch zurück. Der Tod hat mich fast gestohlen wie Diebe. Unbeschreiblich verwirrt. Überfahren von einer Lasten. Freude gemischt mit Enttäuschung. Stehe ich auf sicherem Pflaster. Aurora! Mein Gott! Gott! Komm mal mit. Hey Lex, Ach, der schon wieder. Hey Lex, warte mal. Hey, was läuft? Nichts. Doch, irgendetwas ist doch. Ja, schon klar, aber ich kann es nicht einfach so erzählen. Es ist nicht so einfach. Wenn du es mir nicht erzählst, kann ich dir nicht helfen. Ja. Schau, es ist nicht so wie am Telefon, wo wir einfach schön haben können telefonieren und Sachen. Aber jetzt bist du da. Nasilia ist schwieriger. Es ist nicht so einfach. Ja, aber es wäre bestimmt einfacher, wenn du es mir erzählen würdest. Oder Okay, nicht? Lukas. Es ist eben so, dass ich Das ist doch der Ramon. den Jordan gesehen habe. Ciao Ramon! Es läuft! Ich bin's, der Hey, Jordi! genau im richtigen Moment. Hoi. Hey. Hey, euch sieht man ein bisschen oft. Schau mal. Hey, schau, der League. Hey, Aurora? Hey! Ich hab's gehört, ey, mega krass. Ey, geht's dir besser? Ja, danke. Hey, voll krass. Hey, aber mal ehrlich, was machen wir heute Nachmittag? Ich habe gute Neuigkeiten. Der Leon ist wieder in der Stadt. Wo? Sicher nicht. Doch, ich habe gehört, dass ich irgendwo im Westen in der Nähe von einem Spital. Weißt du, wo ein Spital ist? Im Das Westen? ist Ja, wo das geht's? Frauenspital. Das Frauenspital, genau. Ja, gehen wir. Wir sind eh wieder zu spät, Ja, wie immer. voll, gehen wir. Ja, hey, Ramon, komm. Ich habe dir gesagt, du musst schon lange machen. Ja, jetzt züpfle nicht. Warte kurz. Ey, wow. Zieh euch das mal rein. Ey, ist das ein Witz? Der Likai kommt mit an eine Leonido-Veranstaltung. Ja, also. Ja, wenn der Leonid da unsere Aurora das Leben gerettet hat, wollen wir schon schauen, ob etwas an seiner Botschaft wahr Hey, ist. wir haben's dir doch gesagt, Mann. Ich hab's dir doch gesagt, Likai. Du musst einfach mal kommen, schauen. Ja. Und das jetzt bloß drückt dich keine völlig. Freudentänzlis Und machen dann- da nicht zu ich weiss gross. Genau, du wirst auch ein Leonido. Jo, ich habe gesagt, bloß keine Freudentänzli machen, weil eigentlich gehe ich nur dort rüber, um zu schauen, ob er etwas Falsches sagen kann. Jetzt kommt der Haken. Und dann wirst du morgen in der Nasilia Times lesen. Check this out. Heuchler, Leonido, entlarvt durch Likai. Ich muss vom Sofa weg. Bleib doch da, Du ey. bist nichts. Ey, gehen wir weg, Du, gehen wir weg von uns. Voll ins Hirn Ja, aber geschossen, Jordi, Lamandra. du bist mal einmal unter Lamandra gewesen und jetzt Hey, bist du los ein jetzt bloß Zweikämpfer. nicht den. Das ist richtig Hippie. Ey, Ey, wir Leonido-Fan sein, Mann. Mach doch mal Platz. Jordi! Sind wir uns ganz sicher? Leonido-Fan keine Ahnung, was da sein, Leonido, hä? Yo! Leonido-Fan sein, haben wir gehört. Jordi! Oh, sorry. Ich hab das gesagt. Leonido mit dem Leonido da durch. Leonido, hä? Ist mir alles Denken, egal. wenn er nicht hört. Leonido ist dran, ja. Ey, da vorne. Schau da jetzt Leute. Leonie da. Da durch. Leonie da. Genau, so läuft's. Genau, Leonie, da, Mann. Leonie. Leonie, ich hab dir da, gesagt, schau mal die vielen Hey, Leute. jetzt Gang aber weg. wieder, Leonie, da durch. Leonie, da hinten bist du Jordan! Ja, ich! Geh mal vor, komm. Leonie! Hey, es hat so viele Leute da. Ah, Du jetzt bist machen jetzt wir wie ein weg, Schulmädchen. Ey, nein, echt jetzt, Jordi, echt. Du bist wie ein Groupie. Schau, jetzt sind wir da. Schau mal, wie viele Leute. Schau, wie Ja, viele ja. Leute. Ich sehe nur Hippies da. Ich sehe die. Sei mal ruhig. Ich will vielleicht hören, was er zu sagen hat. Hey, aber ja, was machen wir eigentlich hinter einem Frauenspital? Haben wir uns das schon mal überlegt? Oha, Egal. Leonie da. Egal, keiner das neueste Gerücht schon. Gerücht? Ja. Hey, also ich meine, ich bin ja ein Homie vom Leonie, aber es gibt noch engere Homies, so eng Homies vom Leonie. Mein Beileid. Der eine hätte gesagt, der Leonie geht manchmal weg. Keiner weiß, wo er ist. Und nachher telefoniert er mit einer mysteriösen Person. Gewisse sagen, das sei sein Boss. Der Boss! Der Boss! Ey, ich hab's gesagt, ich hab's ganz genau gesagt. Wenn der Leonie da ist, In der heutigen Zeit kann man nicht mehr erzählen. Ich hab dir gesagt, Mann, ich hab ey, wach mal auf, Jordi. Ich hab's doch ganz genau gesagt. Du bist schon mal gesehen, du bist schon mal gesehen. Nein, ich bin Ich hab's ganz genau, ich hab euch erst gesagt. Ich hab's ganz genau. Hey, was macht? Dort vorne passiert etwas. Hey, hat er seinen Kopf in eine Mülltonne rein? Hey, wenn er etwas will hören? Ich hab keine Chance bekommen. Das Leben mir nach der Geburt. Ich hab keine Chance bekommen. Mein Leben am Anfang schon tot. Ich hab keine Chance bekommen. Kein Leben mehr nach der Geburt. Ich hab keine Chance bekommen. Mein Leben am Anfang schon tot. Ungeschützt in einem One-Night-Stand. Mein Vater ein treuloser Partyheld. Meine Mutter leitet sich an wie eine Hure. Sex gibt den wachsenden Bauch und Bedauern. Meine Mama und mein Pa schreien sich an. Sie wissen nicht, was machen, alle schauen sich an. Trennung, Verzweiflung, Schmerz und Beziehung, sie bedrängt. Mach das Ding weg oder sonst verzieh dich. Totale Verwirrung und sie weiss nicht woher. Ich bin denen egal, sie schauen nur auf sich. Sie ermorden ein Kind, Egoismus und Ehr. Das Umfeld versagt total keine Hilfe. Ich kann mich nicht wehren mit den Verrissen von Klingen. Mein Schein gehört niemand wieder, Beseitigen für immer. Warum in aller Welt machen sie da? Ich hab doch niemandem etwas leid da. Ich hab keine Chance bekommen. Kein Leben mehr nach der Geburt. Ich hab keine Chance bekommen. Mein Leben am Anfang schon tot. Ich hab keine Chance bekommen. Kein Leben mehr nach der Geburt. Ich hab keine Chance bekommen. Mein Leben am Anfang schon tot. Was wär aus mir geworden? Es ist alles vorbei. Bevor es angefangen hat, wie wär mein Leben gewesen? Ich hab gespielt mit den Kindern, die ich gehört hab von denen. Aber meine Eltern haben mich wollen tot rauszwingen. Mit lautlosen Schreien wird ihr Ohr vernebeln. An schwierigen Tagen wird sie nochmal alles erleben. Jeder Schnitt, jeder Riss, jedes einzelne Mal. Jeden Tag wird sie immer billiger, die Entscheidung verstehen. Es ist schlimm, Sodom und Gomorra. Nur das eigene Zelt auf Kosten von anderen. Schwangere Frauen behalten die Kinder, geben ihnen Liebe, sorgen euch um Leib und Seele. Mein Leben wär's wert gewesen. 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 Ich hab keine Chance bekommen. Kein Leben mehr nach der Geburt. Ich hab keine Chance bekommen. Mein Leben am Anfang schon tot. Ich hab keine Chance bekommen. Kein Leben mehr nach der Geburt. Ich hab keine Chance bekommen. Mein Leben am Anfang schon tot. Kein Leben mehr nach der Geburt. Mein Leben am Anfang schon tot. Kein Leben mehr nach der Geburt. Mein Leben am Anfang schon tot. Grad voll ein. Hey, Lex, ist irgendetwas? Ey, das Kind, das du da gesehen hast, ey, das hätte meins können sein in ein paar Tagen. Was, das hätte dies können sein? Ramon, ich bin schwanger. Du bist was? Ich bin schwanger von so einem Typ. Ich weiß doch nicht, was mache. Ich kann das Kind nicht abtreiben. Ja, und jetzt? Ich weiß es nicht. Oh nein. Yeah, du hast das Leben vor dir, die Landkarte ist leer. Du hast einen Stift in der Hand und zeichnest ein, wohin. Welchen Weg wählst? Leicht oder schwer? Aber was wenn's heisst, es geht richtig und verkehrt. Dein Leben, das Leben kenne ich für dich. Niemand steht in deinen Schuhen und sieht die Welt, wie sie du siehst. Kein Mensch kennt den tiefen Schmerz, den du trägst. Keiner versteht dich, wenn von Freude übergehst. Und du feinst, stehst am Punkt, wo sich der Weg vergabelt und teilt. Ein Ereignis, das dein Leben in Grabt und zählt. Wie einem tiefen Gewitter, ein rettendes Seil. Du kannst näher oder hängen, wie entscheidest. Im Kampf eskaliert das Ego, tritt in den Ring. Nimm die Hilfe oder sonst versinkst. Du bist die, die will, überleg das Recht. Es geht um dich, du bist nicht fake, aber echt. Ich zeige den goldigen Weg. Just follow me through the golden gate. Hey, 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 hey. I show you the golden way. Ich zeige den goldigen Weg. Just follow me through the golden gate. Yeah. Ist das dein Leben? Lebst dein Leben vergeben? Wer bestimmt dich, wer lenkt dich, wer fährt dich, wer trägt dich? So viele leben ihr Leben vergeben. Denkst, versaut ist versaut, bringst dein Leben nicht mehr. Bist die halbe Zeit denen und drauf. Oder suchst du deine Liebe in einem dänigen Puff? Versenkst deine Sorge in einem mächtigen Suff? Oder schliessest die Türen und Geschenke liegen auf? Aber stopp! Es steht Hilfe vor der Tür und sie klopft beharrlich, sie verschafft sich Gehör. Kommt sie rein, dann wird's hell in dem Loch. Sie verschüttet die Sachen und verbricht alle Joch. Aber der Griff von der Türen ist in deiner Hand. Du weißt, was dir erwartet, ist ein schöneres Land. In der Luft liegt Hoffnung, alle Sorgen haben nicht Stand. Was machst, steckst dein Ego in Brand. I show you the golden way. Ich zeige den goldigen Weg. Just follow me through the golden gate. Hey, hey, hey. I show you the golden way. Ich zeige den goldigen Weg. Just follow me through the golden gate. Das ist dein Leben. Richte dich auf und entscheid. Entweder das oder dieses, beides zusammen, vergiss es. Öffne die Türen entspannt, öffne doch die Türen ganz. Du wirst nur geblendet von dem unglaublichen Glanz. Eine neue Sicht wie du ein klares Glas. Du siehst, wer du wirklich bist und was du kannst. Probleme und Versagen, die sind in kein Sackgasse. Gut überschwemmt in einem reichen Mass. Der Weg, wo du gehst, wertvoller als Gold. Verkauf ihn auch nicht wegen ein bisschen Stolz. Der Weg, er ist auch einmal schwierig und hart. Aber du bist nicht allein, kennst den, der dich hebt. Komm mit mir auf den Weg, verschwende nicht mehrere Tage. Wart nicht ein, vielleicht landest du morgen in deinem Sarg. Hab den Mut, wag den Schritt, mit sicherem Tritt. Das volle Leben wartet, komm mit. I show you the golden way. Zeige den goldigen Weg. Just follow me through the golden gate. Hey, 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 hey. I show you the golden way. Zeige den goldigen Weg. Just follow me through the golden gate. Yeah, ho, ho. I show you I feel the scenery, so vivid in front of my eyes. The dark sky, menacing clouds be drifting by. So I'm watching, stunned by nature's force unraveling. It's the hidden, almighty unseen Leviathan. The powers over Titan touching down on this landscape. The ground vibrates as lightning bolts detonate with power strong enough to move tectonic plates. As the earth rotates, it seems like an apocalypse. Gallons of rain pounding down on this premise. Terrain getting flooded like St. Marcus in Venice. Life forms perish as destructive minds relish the devilish, uncontrolled mayhem taking place. There's no escaping reality's harsh Hey, es ist nicht mehr, hast du einen bekommen? Es ist nicht mehr drauf. Es ist alles. Sie hat gesagt, Lexi, wo ist die Lexi? Es ist einfach nicht mehr drauf. Ich kann es nicht glauben, ey. Nein, das gibt's nicht. Ey, hey, wo ist die Lexi? Wo ist Lexi? Hast du einen bekommen? Es ist nicht mehr drauf. Was? Ja, ich habe das iPhone geklaut. Ich habe noch 2500 Stutz, nichts mehr. Sie hat gesagt, der Leoni, du seist verantwortlich. Es ist ein Riesen, es ist irgendetwas. Leonido, nicht mehr drauf? Hast du nicht bekommen? Zeig mal. Sie hat gesagt, alle sagen leer. Hey, du musst mega dran sein. Ey, nein, aber bist ruhig, vielleicht kommt es im Radio. Radio 23, wir berichten über Nassilia. Gestern Morgen, als Leonido in Samok, der Hauptstadt von Nassilia, angekommen ist, hat ihn eine riesige Menschenmenge am Hauptbahnhof erwartet. Viele sehen ihn als neuen Präsident oder als spirituellen Führer. Aber es sieht ganz so aus, als ob er selber bescheiden bleibt. Vielleicht hängt das mit der Meldung zusammen, die vor 2 Stunden reingekommen ist. Eine Meldung von einem mysteriösen Vorgang im Nationalen Zentrum der Straftatenbank. Eine anonyme Person mit dem Pseudonym Boss hat angerufen und den Angestellten befohlen, alle Strafregistereinträge von allen Nassilia-Bewohnern auf den Leonido zu übertragen. Die Beamten haben den Auftrag sofort ausgeführt, besonders weil sie schon seit langem auf den Fehltritt vom Leonido gewartet haben. Auf das aber ist die Polizei sofort ausgerückt, damit sie den Leonido verhaften können. Ein Bekannter von Leonido hat den Behörden verraten, wo er sich aufhält. Ein Verräter in der engsten Anhängerschaft also. Gleichzeitig sind aktualisierte und mittlerweile völlig leere Strafregisterauszüge an die gesamte Bevölkerung von Nassilia verschickt worden. Die Reaktionen im Volk sind unterschiedlich. Michael Mettler in Samok, welche Feedbacks hast du bekommen? Ich habe verschiedene Feedbacks bekommen, Janine. Die einen, die schiessen den Strafregisterauszug einfach frustriert weg und erfahren darum auch nichts von ihrem Glück. Die anderen hingegen, die spotten um und denken, ja, das sei einfach ein dummer Witz. Ein paar aber, die glauben sogar dran. Sie sind überzeugt, dass es mehr ist als ein Witz oder einfach ein Fehler im System. Sie rennen voller Freude in die Nachbarschaft und sagen ihren Nachbarn, sie sollen doch ihre Briefe auch aufmachen. Besonders beeindruckend ist dabei die Freude, die sie haben. Steckt da etwa der Seydit dahinter, der spirituelle Führer von Nassilia? Es ist ja schon länger bekannt, dass er den Leonido nicht schmecken kann. Dann, je mehr Leute sich für den Leonido und sein Ideal interessieren, desto weniger interessieren sie sich für Lamandra und seine Fernsehansprachen. Man munkelt, dass der Leonido von der ganzen Geschichte schon Wind bekommen hat und sich in einen abgelegenen Park zurückgezogen hat und dort auf die Polizei wartet. Die Frage drängt sich auf, was geht jetzt echt im Leonido ab? Wegen Weg da vor mir, Schweiß, wenn ich das Handy sehe, Schweiß, gleich kann ich's keinem überlassen, Schweiß, es ist schwer, aber ich geh unterwegs auf der Flucht, bin ein Lamm und der Feld, voller Angst, wo mein Bein das Gift von innen zerstört, unzählige Mal von meinem eigenen Volk verhört, meine Seele ist aufgewühlt, zerrissen, verstört. Auf meinen Schultern liegt der Druck von tausenden Tonnen. Ich mag nicht mehr, bin dauernd zerbrechen am Boden. Ich hab nicht ein Fest beim Nest, glaub meine Feinde nicht oben. Dunkle Wolken am Horizont, ich beziehe mich nach oben. Alles wird mir zu viel und mein Schweiß wird so Blut. Born to die, rise, aber jetzt verlor mich der Mut. Bestimmt zum Aushalten von der Last, aber ich hab keine Geduld. Und wer liegt das Urteil von tausendfacher Schuld? Schweiß aus Blut. Weg da vor mir. Schweiß aus Blut. Wenn ich das Handy sehe. Schweiß aus Blut. Gleich kann ich's keinem überlassen. Schweiß aus Blut. Es ist schwer, aber ich geh. Schweiß aus Blut. Wegen Weg da vor mir. Schweiß aus Blut. Wenn ich das Handy sehe. Schweiß aus Blut. Gleich kann ich's keinem überlassen. Schweiß aus Blut. Es ist schwer, aber ich geh. Ich gebe mich auf. Jetzt geh ich drauf. Verzweiflung raubt mir all mein wertvollen Schlaf. 12 Sätze zum Sprung aufs wichtigste Schaf. Ich wollt weg von da, wie Sachen, der Dreck nicht an mir vorbeigehen. Ich weiss, dass mir wartet, darum bitte um Verschonung. Das tiefste immer drin, auf die Hoffnung auf Hoffnung. Ich bin mir total sicher, als hat irgendjemand seine Ordnungsstil von meinem Leben soundet nach einer bestimmten Betonung. Der Weg wird Herzschmerz, Betrug und Hass. Alles, was ich mir wird ausgeschüttet aus einem bodenlosen Fass. Freunde verlassen mich, Weggefährten hintergehen mich. Bullen mit Schlagstöcken und Pistolen verschlagen mich. Das ist meine Bestimmung. Das ist meine Bestimmung. Ich glaub, das ist meine Bestimmung. Das ist meine Bestimmung. Schweiß aus Blut. Wegen dem Weg da von mir. Schweiß aus Blut. Wenn ich Sendung sehe. Schweiß aus Blut. Gleich kann ich's keinem überlassen. Schweiß aus Blut. Ah. Ich weiss, dass wenn ich jetzt den Horror bestehe, dass ich das Grund aber dafür den grössten Sieg wird bekommen. Was zählt mehr? Aber ein Einzelner sind tot oder alle Menschen aufschnaufen gesehen durch sein Gehen. Ich gebe mich in die Hände von meinem ersten Feind für einen höheren Preis. Sie machen mit mir, was sie wollen. Ausgeliefert, verkauft für ein bisschen Geld. Aber schlussendlich gehört mir ein Sieg auf dem Feld. Alle sind weg, jetzt stehe ich da, wo ich bin. Ich höre sie kommen, ah, jetzt nehmen sie mich mit. Ich gebe keine Gegenwehr, nein, ich biete keine Parole. Einer gegen alle, nein, es ist einer für alle. Schweiß aus Blut. Weg da von mir. Schweiß aus Blut. Wenn ich Sendung sehe, Es ist Schweiß aus Blut. gleich kann ich's keinem überlassen. Schweiß aus Blut. Es ist schwer, aber ich geh. Schweiß aus Blut. Wegen Weg da von mir. Es ist Schweiß aus Blut. Wenn ich Sendung sehe, Schweiß aus Blut. gleich kann ich's keinem überlassen. Schweiß aus Blut. Es ist schwer, aber ich geh. Peace ist Gras. Peace ist Gras. Hey, hey, Peace ist Gras. Leoni, du bist im Knast! Leoni, du bist im Knast! Euer Leoni Ist im Knast und fährt mit dieser Leonido-Sekte das geschieht ihm recht. Dort soll er verrecken, verrotten. So nicht gerecht, er hat nichts Falsches gemacht. Ah. Und das da, mit diesen CD hat er die bekommen. Hat er die bekommen? Hey, das ist einer von den grössten Witzen, die ich jemals gehört habe. Nur ein scheiß schlechter Witz. Mann, ich weiß nicht. Ich meine, er hat mir das Leben gerettet und jetzt ist er im Knast. Für was? Das macht gar keinen Sinn. Ey, checkt ihr eigentlich nicht, was das bedeutet? Der Brief, alles, was ich gemacht habe im letzten Monat. Ey, es ist alles weg. Er hat sich alles weg. Es ist ein Geschenk, das er euch macht. Ey, überleg dir mal, als würde jemand freiwillig machen. Weißt du was, du mega Vollpfosten? Mach mal deine Augen auf, ey. Ohne Seich. Mundfresse, komm da hin! Wenn das einer in unserem Land würde machen, das wäre ein Staatsheld. Das wäre der grösste aller Zeiten. Aber das ist so ein riesen Geschenk, Mann, eine weisse Weste. Aber du hast immer noch deine Augen zu und lebst in deiner kleinen Ego-Traumwelt. Nein, echt. Man, Lexi, ich weiss voll nicht, was abgeht. Ich meine, was soll das Ganze? Zuerst ein riesen Hype um den Leonido. Dann jetzt ein tiefer Fall in die Kiste und jetzt kommen wir die leeren Zettel über. Ich meine, hat das alles etwas miteinander zu tun? Ja, schon klar, logisch. Hey, es reicht! Nein, Echt jetzt? Hat sich jetzt voll ins Hirn geschissen! Das ist nicht mehr lustig. Natürlich hat das nichts miteinander zu tun! Es ist nur ein Scheissfehler in einem scheiß System inne! Leck, wie blöd sind ihr eigentlich? Es geht entweder oder! Mann! Ah, und apropos entweder oder, Aurora, ich wollte dir sagen, dass du und ich. Der Leonido hat dein Leben Halt gerettet. den Latz und halt dich da draus! Das ist eine Sache zwischen dir und mir. Du und ich, wir haben schon so viel Leben durchgemacht. Seit wir klein sind, haben wir so vieles durchgemacht. Und du und ich ziehen jetzt das letzte Ding auch noch durch. Du und ich gehen noch an die Demo. Was? Was für ein Demo? Was für eine richtige Demo gegen den Leonido, wo ihm mir ihm sagen wird, dass er das Gras beißen soll. Richtig, es soll das Gras beißen! Nein, sicher nicht. Hey, jetzt ist Du wirst das Gras beißen und du auch noch nachher! Wo ist das Seil? Gib mir das Seil! Gib mir das Seil! Nein, Mann, was läuft? Biss ins Gras! Biss ins Gras! Biss ins Gras! Biss ins Gras, Leonido! Biss ins Gras! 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 Jetzt ist tot, er hat uns immer belogen. So viel Dreck hat im Stecken, keine Miene verzogen. Also, Lugen, Trugen, stinkt zum Himmel. Seine Reinheit befleckt wie ein dreckiger Schimmel. Die Welt steht still, es regnet auf und nicht runter. Es steht schwarz, wir müssen uns alle vergraben. Es ist alles vernagelt in der Hand, seine Sorge und Überschwemmung zeigt an. Auf dem See Notstand Pegel. Fass ist voll, der Preis bezahlt. Der Verführer wird kalt, mit blutiger Gewalt. Es ist nur gerecht, schau mal an seine Schuld bei dem Strafregister. Ist mir sein Leiden egal. Ein Gedanke wird laut aus dem Boot, es geht immer lauter und mehr wie die Geier beim Mann. Es ist Massenbewegung aller Großformat. Das Volk ist im Gang, wir sind alle voran. Es ist der Punkt von den Menschen im ganzen Staat. Das Blut kommt im Wandlung, wir zünden einander an und schreien. Was nicht passt, da muss weg, wir entsorgen den Dreck, es ist genug. Wir warten, bis er stirbt und verreckt. Es ist genug. Wir warten, bis es durch das Gesicht verdeckt. Erst dann ist die Welt wieder perfekt. Erst dann sind wir alle wieder gleich. Erst dann sind keine Lügner mehr bei. Er predigt uns Wasser und sauft sein Wein. Galle kommt auf den Boden, Wut in mich rein. Und die Wut wird zum Taten, Taliban und Manie. Kamikaze, klaro che sì, wir vereinigen uns, feurige Blitze vom Zeus, mit der Gewalt vom Gesetz wird das Land neu. Gedanken mit Leuten aus dem Weisses Glas, wir läuten noch mehr mit die Weisses Glas, ist eine Massenbewegung aller Großformat. Das Volk ist im Gang, wir sind alle verraten, ist der Puls von den Menschen im ganzen Staat. Das Blut kommt im Voll, wir zünden einander und schreien, Weisses Glas! Hey, hey, Weisses Glas! Eine Welt ohne Ehe ist ohne Problem. Kein Finger auf unten, das ist unbequem. Kein Stress von draussen, nur der Stress von mir innen. Kein Wannabe Messias, alles lacht über ihn. Sag spitz dazu, das Finale vom Hitchcock. Jetzt entscheidet sich die Frage, wer ist der Big Boss? Es wird klar, Gerechtigkeit zieht zum Schluss. Bitte für ihn, für uns süß wie ein Kuss. Biss ins Gras. Biss ins Gras. Hey, hey, biss ins Gras. Hey. Ein Gedanke mit Leuten aus der Wut sind da, wenn wir Leute um mich, wenn die Geier privat, es ist eine Massenbewegung aller Großformat. Das Volk ist im Gang, wir sind alle verraten, es ist der Puls von den Menschen im ganzen Staat. Das Blut kommt in allen, wir zünden einander und schreien, biss ins Gras, biss ins Gras, biss ins Gras. Es ist der Puls von den Menschen im ganzen Staat. Das Blut kommt im Wald, wir zünden einander und schreien, biss ins Gras! Hey, hey, biss ins Gras! Radio 23, am Mikrofon Janine Wasmer. Die ganze Affäre rund um den Leonido und die verschwundenen Strafregistereinträge bewegt ganz Nassilia. Es ist gerade die Meldung hineingekommen, dass der Leonido noch in der gleichen Nacht von seiner Verhaftung in einer Nacht- und Nebelaktion vom Bundesgericht von Nassilia zum Tod durch die Giftspritze verurteilt worden ist. Was für ein schrecklicher Fall vom umjubelten Idol zum Schwerverbrecher im Todestrakt. Wir sind in wenigen Minuten live mit dabei. Details zum Prozess sind keine bekannt gegeben worden, außer dass es eine einstimmige Sache war. Die Welle der Begeisterung schlägt hoch. Bei den Anhängern von Leonido ist das Entsetzen zwar gross, aber es wechseln auch immer wie mehr Anhänger das Lager und werden zu Gegnern, die froh sind, dass der Leonido aus dem Weg geschafft wird. Verachtet, bespuckt, misshandelt, verdruckt, verworfen, verraten, missachtet, betrogen. Alles Recht von der Welt spricht gegen da, wo mich quält. Alle Neid und Eifersucht wird das Tageslicht setzt. Alle meine Richter sind fake, vergöttern Unrecht und Fame. Alle Zeugen sind Lügner, führen zu einem bitteren Change. All das hilft mir jetzt nicht mehr. Ich stehe kurz vor dem Fadeout. Meine Killer sind ready, alle meine Feinde sind happy. Bleiben stumm, sagen nichts. Alle meine Freunde enttäuscht. Ich weiss, mich erwarten unausstehlich brutale Qualen. Ich schau nochmal zurück, ich sehe Gesichter von Tränen. Menschen, die trauern, Menschen, die den Zerbruch nicht vertragen. Angepackt mit allen Last, geh in den Gang und stecke den Knast. Der Tod und bete einen Gast, nur der Gedanke drückt mich schon fast. Verachtet, bespuckt, misshandelt, verdruckt, verworfen, verraten, missachtet, betrogen. Er geht den Weg bis ans Ende. Sie sagt nicht in die Hände, hat einen mächtigen Feind, doch da treibt er sein Leid. Verachtet, bespuckt, misshandelt, verdruckt, verworfen, verraten, missachtet, betrogen. Er geht den Weg bis ans Ende, nimmt sein Recht nicht in die Hände, hat einen mächtigen Feind, doch da treibt er sein Leid. Das Leben verwirkt in einem Haufen von Scherben, verrecken und sterben, mein Schicksal auf Erden. Ohne Schuld nehm ich's hin, wie ein Lamm bis im Schlechter. Bin ich Treibsand oder Fels, bin ich Held oder Versager. Meine hindernisvollen Schritte sind die schwersten, niemand nimmt mir die Last. Euch drohen zerbersten, Gegner stürzt sich drauf, wie ein Geier aus Sass. Wut oder Hass überströmen wie bei einer Herde Godzillas. Lauf weg, ich bin nur noch Hölle. Sie haben das Ziel erreicht, das grosse Idol killen. Und ich sterbe, es verlässt mich meine verbleibende Kraft. Mit dem letzten Atemzug sag ich, es ist vollbracht. Verachtet, bespuckt, misshandelt, verdruckt, verworfen, verraten, missachtet, betrogen. Er geht den Weg bis ans Ende, nimmt sein Recht nicht in die Hände, hat einen mächtigen Feind, doch da treibt er sein Leid. Verachtet, bespuckt, misshandelt, verdruckt, verworfen, verraten, missachtet, betrogen. Er geht den Weg bis ans Ende, nimmt sein Recht nicht in die Hände, hat einen mächtigen Feind, doch da treibt er sein Leid. Verachtet, bespuckt, misshandelt, verdruckt, verworfen, verraten, missachtet, betrogen. Er geht den Weg bis ans Ende, nimmt sein Recht nicht in die Hände, hat einen mächtigen Feind, doch da treibt er sein Leid. Doch da treibt er sein Leid. Ich weiß weder aus noch ein. Der Tag wird zur Nacht, es ist alles vorbei. Es ist wie ein Platzregen ohne Dach, es ist nicht mehr, wie es muss sein. Ein Schlag im Magen gegen, es ist alles erfüllend, die Leere. Alle Hoffnung verloren, alle Erwartungen zerbrochen, alle festen Zuverlässigkeiten bestochen. Ich han alles gegeben, ich han geliebt und jetzt stehe ich ohne etwas da, als wär's mir grau von einem Tier. Ich wünsche nicht viel, als nur lass mich leben. Ich wünsche nicht viel, als nur schenk ein bisschen Segen. Noch vor kurzem im hochtrabenden Wagen, jetzt im garstigen Graben. Das ist der Sender der Durchsage. Don't know where to go. I am left alone in this cruel world. Fear is all I know. My soul yearns for peace. My heart is bleeding out, breaking down, torn to Der Sinn von dieser pieces. Tragödie ist tief verborgen. Niemand kann mich mehr ziehen. Bei mir türmen sich Sorgen um Sorgen. Stunden um Stunden, drum liegen Gedanken am Morgen. Verlieren den richtigen Sinn, weiss nicht, was Süden, was Norden. Hey, keine Nacht ohne Tränen, ein Wunder allein kann noch helfen. Ich packe den Strohhalm mit Verzweiflung, kannst du nicht kaufen. Ergreife die Chance, die zweite ist nicht die letzte. Einfach laufen wir auf, durch einen bitteren Test. Nein, weiter runter geht's nicht mehr. Ich bereite mich vor, jede verschlossene Situation hat ein Tor. Und aus müden Schritt wird ein Lauf. Und ich lauf, jetzt nehme ich alles in Kauf. Das Ende ist ein Startschuss. Don't know where to go. I am left all alone, and in this cruel world, fear is all I know. My soul yearns for peace. My heart is bleeding out, breaking down. My soul yearns for peace. My heart is bleeding out, breaking down, torn to pieces, to pieces, torn to pieces. This is a kingdom banger. What up? It's the chop. It's time to bring that weight to the front. It's time to chop it up. Let's get it. For sure, we gon' just call this the chop chop. Big up, Epiphany. It's the chop chop. Let's get it. Chop chop. Let's go. Hey, what does it take to make you chop chop? Maybe in the face of this weight will make you chop chop. I ain't talking about that weight that makes the cops stop. I'm talking facts to push the wig back like drop tops. The world sleeps, they don't peep. Jesus is top notch. Me and my crew, we do, we give him the top spot. He knock knocks, he's deep, but invites us to jump Hey, in with Leute. both feet. Like Leute, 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 Leute. Zieh doch das mal rein, nur für einen kleinen Augenblick. Es ist alles wieder beim Alten, genau so, wie es sollte sein. Woo! Wir haben ihn gesehen! Wir haben ihn gesehen! Er Nein, lebt! nicht schon. Wir haben ihn gesehen! Der Leonido lebt! Wirklich? Wir haben ihn gesehen! Er lebt! Schau dir das Er an, wir lebt! haben ihn Er gesehen. lebt! Wo gehst du? Er lebt, Alter! Er lebt! Der Leonido. Er lebt! Wirklich? Lexi, Nein. über das macht man keinen Witz. Nein, es ist kein Witz, es ist wirklich. So wie Er ich dich lebt. jetzt anschaue, habe ich ihn gesehen. Er lebt, Genau Mann. so. Ey, wirklich, wirklich. Er lebt! Los, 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 komm. Radio 23 mit dem Aktuellsten aus Nassilia. Die Ereignisse überschlagen sich. Noch vor 3 Tagen hat man gemeint, das Phänomen Leonidos sei Vergangenheit. Aber seit ein paar Stunden tauchen immer mehr Berichte von Leuten auf, die behaupten, sie hätten den Leonido gesehen. Sie alle gehören zu den ehemaligen Anhängern vom Leonido. Psychologen reden von Wunschträumen und fordern die Bevölkerung dazu auf, die verwirrten Berichte nicht ernst zu nehmen. Trotzdem tauchen immer mehr von diesen Berichten auf. Unabhängige Beobachter tendieren je länger, je mehr dazu, dass der Leonido tatsächlich wieder lebt. Und gerade jetzt flattert die Meldung ins Studio, dass der Sedit, der grosse Widersacher vom Leonido, heute Morgen an einem Herzinfarkt gestorben ist. Dazu dann später mehr. Der Sedit ist tot, der Leonido ist zurück. Was erwartet Nassilia noch alles? Also ich glaube, ich muss nicht erklären, dass ich keinen Plan mehr habe. Nassilia in den letzten 72 Stunden eine pure Achterbahn. Ist es Realität oder Fiktion? Ich kann es nicht beschreiben. Ich glaube, ich muss alle Ereignisse noch mal kurz reflektieren. Bis der Leone gekommen ist, habe ich gelebt wie jeder andere da. Kein Bock zum Aufstehen, jeden Tag beim fetten Anschiss gehabt. Gemacht, was ich wollte. Am Hängen mit den Klicken. Kein Sinn im Leben, einfach nur ein bisschen Frauen breaken, kiffen. Doch dann ist der Leonido auftaucht in Samok. Und ich han gedacht, was für ein Schwachkopf. Han ihm wollen go auspfeifen, einem von seinen Reden. Er fängt an reden, mein Herz fängt an beben. Seine Worte sind kein Floskel, in seiner Art so viel Liebe. Sein Blick so bestimmt, fasziniert von seiner Mimik. Der Typ hat mein Leben auf den Kopf gestellt, ich hätte es nie erwartet. Han denkt, er befreit uns alle aus dem dunklen Schrebergarten. Doch dann ist sie gekommen. Die mysteriöse Nachricht, der Leonido ist festgenommen worden, in mir totale Panik. Er hat noch nie einen Fehler gemacht, sein Strafregister leer. Doch die Polizei hat gesagt, er hat tausende Mal versagt, nicht einfach Knast, sondern Todesstrafe. Wir haben den weißen Brief bekommen, alle Nassilianer schuldlos, die Träge verschwunden, spurlos. Doch halt mal, ist das vielleicht am Leonido seine Absicht gewesen? Er geht in den Knast sogar in den Tod, dass ich dann frei kann sein sich für andere aufgibt. Und jetzt, wo ich sage, fällt es mir auf, es ist wie Musik. Er hat alle Einträge auf sich überschreiben lassen und ist damit in den Tod. Er hat uns frei gemacht, indem er gestorben ist für unseren Schrott. Und durch das hat das System vom Strafrecht nichtig gemacht, hat ein neues Leben geschafft, eins mit Freude und Leidenschaft. Und jetzt das letzte Teil in dem Putzle. Nach seinem Tod haben die Menschen wieder aufgesehen. Was soll man da davon halten? Wir haben ihn zusammen begraben und sollen leben unter uns ohne all seine Narben. Ich glaube es erst, wenn ich es selber sehe. So Leute haben gesagt, dass ich in der Nähe vom Samok sehe. Wenn ich darüber nachdenke, ist es einfach nur krass. Der Leonido so stark, der Tod hat über ihn keine Macht. Aber welcher Mensch hat jemals gewonnen gegen den Tod? Das würde heissen, er war nicht ein Mensch, sondern Gott. Nopa hat mir mal erzählt, unsere Vorfahren haben an Gott geglaubt und vom Retter geredet. Einen, wo wir kommen und Nassilia erlösen, von allem Bösen etwas Neues schaffen und das Alte zerstören. Er wird Mensch und auch Gott sein. Jesus, Gottes geliebter Sohn, er lebt auf Erde und er stirbt einen schrecklichen Tod. Aber nach 3 Tagen wacht er auf, Leben in seinen Gliedern, wenn du willst neues Leben schaffen, der muss das Alte besiegen. Aber ich habe die Geschichte verdrängt, habe nicht gedacht, dass das könnte wahr sein. Es hat für mich so tönt wie ein Märchen. Aber jetzt geht mir der 20er, aber die Prophezeiung ist eingetroffen. Vor meinen Augen. Und jetzt geht's nur noch um Glauben, dass der Leonido Gott ist. Ich will ihm vertrauen, mein Leben nicht mehr nach eigenen Wünschen und Regeln basteln, sondern jetzt bin ich erst recht ein Nachfolger vom Leonido. Bin sicher, dass ich nach meinem Tod wird zu ihm in den Himmel komme. We are free. Unser Herz pocht, wir hören den Ruf nach der Freiheit, den Wunsch nach Flügeln, etwas, wo dich aus dem traurigen Dreck treibt. You wanna fly. Hoch über deine Probleme, wie ein Sommervogel im Mai. In allem sind wir bedrängt, aber niemals verdrückt. Am Boden geschmissen, aber niemals zerstört. Oft sehen wir keinen Ausweg, doch es gibt immer ein Tor. Oft sind wir verfolgt, aber niemals verloren. Total frei, frei von aller Kontrolle. Kein Zwang, kein obligatorisch, all das spielt keine Rolle. Ungebunden, alle Angst für immer verschwunden aus dem Tal, weg in deiner Seele scheint Now we are free. Hey! Free from navigating battles have already been destroyed. We are free. It's not how it has to be. Now we are free. Free from navigating battles have already been destroyed. We are free. Wir sind frei. It's not how it used to be. Der Pfad dorthin ist mit Steinen übersät, voller Fallen und Lügen, wo uns das Leben kaum vertreibt. Manche Situationen, wo wir kläglich versagen, wo wir täglich erleben, was wir hinterlassen, sind sterbliche Scherben. Wir sind vor der Wahl, du siehst zwei Wege von dir. Es wird klar, du siehst zwei Wege von dir. Ist dein eigentlich Versagen ein Stolperstein, der fürs Leben muss tragen? Oder wird es zur Stufe von deiner Stärke? Wähl Nummer zwei, der Ballast geht runter. Es kommt heilig ins Spiel, Narbe für Narbe. Mit sicherem Schritt, immer näher ans Ziel. Aus dem Gefängnis findet ihr ein freies Gefühl. Now we are free, free from every chain. Battles have already been destroyed. We are free. Come on. It's not how it used to be. Now we are free. Hey. Free from every chain. Battles have already been destroyed. Hey. We are free. It's not how it used to be. In your heart, Frei, frei im Herz, in your soul. Frei in deiner Seele. You can get freedom back and stay Wer kann Frieden geben und Freiheit, die für immer bleibt? Free in your heart, free in your soul, free in your mind, forevermore. Free Leonie, du, es ist gut, dich wieder bei uns zu haben. In your soul, free in your mind, forevermore. Free in your heart, free in your soul, free in your mind, forevermore. Free in your heart, free in your soul, free in your mind, forever. Now we are free, free from every chain. Battles have already been destroyed. We are free. It's not how it used to be. Now we are free, free from every chain. Battles have already been destroyed. We are free. It's not how it used to be. Yeah. Unser Herz pocht, wir hören den Ruf nach der Freiheit, den Wunsch nach Flügeln, etwas, wo dich aus dem traurigen Dreck treibt. You wanna fly. Hoch über deine Probleme, wie ein Sommervogel im Mai. In allem sind wir bedrängt, aber niemals verdrückt. Am Boden geschmissen, aber niemals zerstört. Oft sehen wir keinen Ausweg, doch es gibt immer ein Tor. Oft sind wir verfolgt, aber niemals verloren. Total frei, frei von aller Kontrolle. Kein Zwang, kein obligatorisch, all das spielt keine Rolle. Ungebunden, alle Angst für immer verschwunden aus dem Tal. Weg in deiner Seele scheint Now we are free.